Nan i lawm maw? Lawm. Kannih zumtu Khrihfa hna cu ai lawm zungzal ding kan si. Zeicahtiah cun vawlei le a chung thilri vialte nih a cawk khawh lomi zungzal nunnak Pathian nih a kan pekmi kan si. Cucaah cun ai lawm zungzal ding kan si. Hallelujah! Amen. Matthai thawngṭha bia a ngan 16 a hme 26 ka rel hmanh u law mi nih hin vawlei vawlei pumpi hi va co hmanh sehlaw a thlarau nunnak kha a sungh tung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo, a thlarau nunnak kha zeihmanh nih a caw ṭhan kho ti lo ti. Laiholh a thei lomi nan um sual si le Sinmate Khrih ကျမ်း အခန်းကြီး 16 အငယ် 26 ကို ဖတ်တဲ့အခါ ဒီလိုတွေ့ရပါတယ်။လူသည်ဤစကြဝဠာကို အကြွင်းမဲ့အစိုးရ၍မိမိအသက်ဝိညာဉ်ဆုံးသည်အဘယ်ကျေးဇူးရှိသနည်း။မိမိအသက်ဝိညာဉ်ကိုအဘယ်ဥစ္စာ၌ဝယ်နိုင်သနည်း။တဲ့လက် Ni na Pathian nih zungzal nunnak a kan pekmi fale kan si ruangah ai lawm zungzal ding kan si. Vulei zongah kan i lawm lai, vancung zongah ai lawm ding kan si. Hallelujah. Si. Pek caan le neih caan lawng in ai lawm i a zungzal in nai lawm kho lo an cucu khamh hnangamnak si lo. Si lo ma? Kan zawt cuahmah, kan ram cuahmah lio zong ah i lawmh dong hak cu maw? Ti tuzan ah nan i lawm dih ka lung ai lawm. Kan zapi te lunglawmhnak kan pei kan kai ta hna. Tuzan ah innka kaupi a kan hontu innchungkhar nan cungah lunglawmhnak kan hun ngei. Hi hna innchungkhar hi Mi zapi nih hliah lomi a hliahtu innchungkhar nan si cu. Hliah timi nan thei ma? Hliah ziami nan theih lo ah. Hliah cu kan chim manh na la. Bawi Jesuh Khrih kha tipil petu Johan sinah a va kal si lo ma? Mi zapi nih cun Jesuh kha an hliah lo cu. Mi sawsawh an rel ko cu. Jerusalem tlangval Khanluan khan sang deng dor sawsawh in an rel ko cu. A si lo ma? Sinain Johan nih cun a hliah zeitindah a hliah? Pathian Fapa a si timi kha a hliah. Cucaah zohhmanh aw Pathian Tuufa vawlei sualnak vialte a kalpitu khi a ti. Kha kan hliah si. Solomon pa na thei cang maw? Cucaah cun zapi nih nan theih lomi thluachuah te cu an hliah le an inn pum an i ham lengmang cu he. Si lo ma? Susui tein thluachuahnak vialte hliah te hi hliah si lo i anmah nih an i ham tuk cu he. Si lo ma? Kan hliah si. I tuzan ah ka van i lawmh khunnak cu te. Ti kha khoi vai a fa min zong ka au duh lo kei cu aran khong dir tam ha se mo ha kan ka pei ban beng mi se kan i lawm thu cang se hi Chicago ka hon po ah tuzan lawng ai phu se ai tim bal lo a caan te kho ve lo i mo i kei cu a fa min zong ka la RM ka ti hawi ṭha tuk kan si. Ka nau deuh te si nain nu cu an cut ol le mah te cun malai khat anu ah ka hin kan rak len lengmang mi cu a rak i dawh khawh ning cu rem cia tim cal ka min thang bak cu a rak i dawh khawh ning a tial in rak tial le kan si. Chicago ka rak caan ah in ka siher tawn le khua caan ah cun zarhteni hmanh ai pum tawn hoi lo. Him ah an pa a la kho lo nain na van i tel khawhmi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si. Le tuzaan hi a donghnak zaan a si te. Lamkaltu a ngan pakul kan rel tikah kan hmuhmi cu Paul kha thaizing a kal ding a si cang ti seh. Tuzaan bantuk ah an i pum i inncung dawh ni ah an i pum in te. An i pumhnak inn kha inn cungah ti sehla a sang ngai cu an i pum i thaizing ka kal cang la ti kha Paul nih a theih i thaizing hmai ka kal ko cang la cu tiin a a chim ciammam i Ceu lak a chim ko. Mui ka no ni pum le chim le Cutuk phungchim sau cu maw? Paul kha a thlarau tuk ciammam i bia tla tuk i kha khan ceu ceu nih a kuat hna. Thaizing ceu tiang kha dawh an chim. Kha a phungchim chung vialte kha Paul Baibal kha rel hna a min ah U Katu a ti hna. U Katu timi pa kha a Thalong awng pawng ah Paul i a phungchim chung vialte kha a rak le aw cu inn cung bak cun pum ra ciammam i inn tang ah e law a thi an ti la Paul nih van zuan hnawh i a ṭang in a pom i Paul nih thla cam i a nung ṭhan ti si. Tuzaan ah ka chim duhmi cu thaizing kal ve ding ka si cang i bia hna la sual ah sau deuh te la la mu hna u maw ti thla ong in nan tlak ah te cu Paul bantuk in ka chat ko cu ti ni ka chim mu lo se khawh ni zuam hna lai ti ka bawi Khrih min in sawm ka van in hna la tuzaan ni Nan sin ka rat lai i thawngṭha ka chim dingmi he mulim tein kai set ciami seh, study ka tuah ta mi seh. Le tuzaan hi Thiang Thlarau kong ka chim lai ka ti nain cucu Pathian nih ka sermon a ka let lai. A ka let i tuzaan hi dawtnak chim ko u ti. Le dawtnak hi nan sinah ka chim bal ma? Chim. Dawtnak ka chim bal cang ma? Ka chim cang zongah Pathian nih chim ah ka timi si. A ka rak chim cang si la a voi hnihnak nan ngeih si ko seh aw. Maw? Eh, voi hnihnak kan ngai hna cu. Siah cun a hmasa bik ah thla kan cam ta lai maw? Thla kan cam ta lai. A nungmi Bawipa Zahan in tuzing in tuzan tiang lam na kan hruai caah le Bawipa nangmah cu thlarau na si, thlarau le biatak in kan in biak khawh caah kan thangṭhat seh. Tuzan ah na salpa nih a thiang tukmi na bia ka chim ṭhan lai. Na sal i a thurhnawmmi ka si. Ka thurhnawmhnak vialte van ka thianh dih law nangmah thinlung ah a thiangmi do a tlami ka si deuh ko. Na bia cat law na sal cu hmanrua ceu ah ka hmang. Na bia thluachuahnak pe ko. Na bia thluachuahnak na pek tung caah na min thiang thangṭha ko seh. Jesuh Khrih nangmah sawm bu tein na sinah thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun Baibal kan rel hna lai i ṭha tein ngaih khawh kan i zuam hna lai le maw? Saupi ka chim la lo, tawi tein ka chim lai. Baibal hmunkhat ah kan rel lai i saupi kan rel la. Saupi kan rel lai. Korin kuat khatnak, Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme pakhat hin ka duhnak paoh in ka van rel la. Korin kuat khatnak a ngan 13 a hme pakhat in ka duhnak tete in ka van rel la. Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsen tum thawng bantuk men a si ko. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte ka her hngalh dih ko hna hnga. Cun tlangṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga, sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh zeihmanh a si lo. Ka ngeihmi thil vialte. vialte ka hei khenh dih ko hna hnga. Cun ka pum hmanh khangh awkah ka vaa pe ko hnga, sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka ca ṭhathnemnak zeihmanh a si lo. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a hnah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Dawtnak cu tlabelbul in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu khan biatak tu khan aa lawm. Dawtnak nih a in khawh lomi zeihmanh a um lo. A hme pariat in ka nolh lai. Dawtnak cu dongh a thiam lo. Profet an um maw? An rian cu Zeitin dawtnak cu zeidah a si? Ha, dawtnak zeidah a si? Tuzaan ah cucu i hrawmpi dingin ka duhmi a si. Dawtnak ngeih kan timi hi a ol cem zong si i a har cem zong si. Dawtnak ka ngei na ti ah hin maw a ngeih chim lo a timh hmanh ke nai tim rih men la lo. Na thei thiam ma? Dawtnak ka ngei. Dawtnak ka ngei bak. Ka dawt hna na ti ah khin a ngeih chim lo a timh hmanh nai tim rih men la lo. Cucaah Paul nih dawtnak kong hi fiang tuk in a kan cawnpiak. Paul nih Korin khuami hna i dawtnak he pehtlai in ca kuat hna i a cawnpiak hna. Ha! Paul nih zeitindah a ti? Vanmi holh zong khi ka hei thiam ko hnga ti. Hngalhnak tampi ka hei ngei ko hnga. Mi cungah zawnruahnak le dawtnak tampi ka hei ngei ko hnga. Ka ngeihmi thil vialte hi mi ka hei pek dih ko hna hnga, cu tluk in nun ka hei siang ko hnga. Ka pum hi mei khangh awk tiangin ka vai pe siang ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo a si ahcun cu vialte cu ka caah ṭhathnemnak santlaihnak an ngei lo. Ka caah darkhuang hnachet sumsel tumthawng bantuk menmen an si ko ti kha ruat hmanh hna usih. Cu vialte cu Paul nih ka hei ngei dih ko hnga a ti. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun a ti peng hi aw. Kha. Ziah a pum man cu khangh awkah cun me cu a pek sian cu cu hnak i minung i dawtnak i a sang deuhmi cu zei me um la dawtnak ka ngeih lo ahcun a ti peng. Kha kha te Bible kan rel tik le kan ngeih tikah hin ṭha tein a sullam i ruat hmanh hna usih. Chimchia hu lo. Solomon pa hi tera nan pek khi ti si seh law. No. Ti cu ti hlah awk. Ding ngai mi. Solomon pa he that hlah u, luat ti ru, amah aiawh ah keimah ka that u. Ka nunnak ka pek, cu nak i a sang deuhmi in Solomon pa hi ka daw kho ti lo. Cucu minung i dawtnak ah sang bik si. Na theithiam ma? Paul nih cucu zong cu ka hei ngei lai sinain dawtnak a ti peng, dawtnak a tang rih a ti peng cu. Duhmang le dar din tuanbia kha nan thei bal ko lo ma? Duhmang ruang i dar din thi cu a si kho men ko la ko a si lo ma? Kan nu hi Wewe Hlaing a si i Wewe Hlaing ca i saya cung thi cu al te men ko la. Si lo ma? Si lo ma? Juliet ruang i Romeo thih cu vawlei ah a si kho ko lai. Cucu a sang bik in si ko. Cucu Paul nih ka ngei ko hnga a ti. Cun zumhnak lei zongah tlang thial khawhnak zumhnak tiang khi ka ngei ko hnga. Vanmi holh zong ka thiam hnga. Zeizong vialte hngalh khawhnak zong ka hei ngei ko hnga sinain dawtnak ka ngeih lo ahcun a ti peng. Dawtmi u le nau hna, cucaah cun dawh dawtnak ka ngei na ti ah hin innpa mai pumkhat na va ṭhen hna i dawtnak ka ngei tiah na ruah men la. Paul nih cun ka pum man i khangh awk ah ka pek hna ti cu. Mai pum le alu na pek hna kan dawtnak ka ngei na ti ai sem rih lo ah dawtnak. Maw ania Paul nih cun ka pum hi khangh awk ah ka pek ko hnga ti cu. Dawtnak a tang rih a ti. A si ahcun dawtmi u le nau hna, dawtnak cu zeihme si ne hnga? Paul nih hi Korin kuat kan a ngan 13 Paul nih dawtnak a chimmi hi pastor minung tampi nih sermon an tuah cio i mi cheukhat nih cun minung le minung nih kan tuah khawhmi dawtnak in a chimmi zong tampi um sinain kei kai fian ve ning le ka thlacamnak ah Pathian nih a ka hrilhfiah ve ning ahcun nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi dawtnak cu a si bak lo ka ti cu. Nangmah le keimah i kan tuah khawhmi dawtnak phun cu a appointment vai kalpi luklak a si. Motor cawk i ti down payment chiok nei lo i a tam cem i zasari i choi ei ti na si ko lo. Si lo ma? Kha pawl ka do kan nih kan tuah khawhmi cu a si ko cu. Paul nih Korin khuami dawtnak he pehtlai in ca kuat tik hna ah minung le minung nih kan tuah khawhmi cu a si hrimhrim lo ti hi a lang ko. A si ahcun Dawtnak cu zeidah a si ne hnga? Ah, ruat hnik hna usih. Dawtnak cu zeidah a si? Cu dawtnak te cu ka neih lo ahcun a ti. Ka caah zeihmanh ka neihmi vialte kha ṭhathnemnak an ngei lo, pakpalawng an si. Dawtnak ka neih lo ahcun cu ka tuah khawhmi le ka neihmi thil vialte cu ka caah darkhuang na chet sumsel tuk thawng bantuk men an si ti hoi. Tuzaan ah dawtmi u le nau hna ṭha tein dawtnak timi ruat tuah hna usih. Cu dawtnak cu na nei taktak maw? Cu dawtnak cu kan nei taktak maw? Cu dawtnak cu zeidah a si nai fiang taktak maw? Tuzaan ah cucu a biapi cemmi si. Paul nih cu dawtnak te a ti lengmangmi na neih lo a si ahcun mi nih na tuah khawhmi ka ngei ṭhatnak na tuah khawhmi te hna hi cu pakpalawng an si. Paul nih dawtnak a ti lengmangmi a phi cu zeidah a si kan ti si ahcun kha Johan kuat khatnak kha van ka zul hnik ko. Johan kuat khatnak ah Kawl nan um ve caah maw? Tigo a khanji le အငယ် 16 ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြစ်တော်မူ၏ချစ်ခြင်းမေတ္တာ၌တည်တော်သူသည်ဘုရားသခင်၌တည်၏ဘုရားသခင်သည်လည်းထိုသူ၌တည်တော်မူ၏Cucaah Paul nih Korin. khuami dawtnak a ti lengmangmi cu Khrih Jesuh ti si. Hallelujah. Cu Jesuh i neih lo ahcun Jesuh Khrih cu dawtnak a si a ti. Phaya ki ni chin chin mit ta phit do mu i Jesuh Khrih he Pathian i dawtnak a si i cu dawtnak ai neih lomi paoh paoh nih cun kan nunnak pe in mi kan dawt hna zongah Khrih Jesuh kan i neih lo ahcun pakpalawng a si ti kha Paul nih a chim duhmi a si. Tuzaan ah cu dawtnak a simi Khrih cu nangmah le keimah nih kan ngei taktak maw? Kan tingco taktak maw? Cucu tuzaan ah a biapi. Na innpa kha na bawmh lengmang ko hna, na ṭhat lengmang ko hna, na nu le na pa zong kha na kuat lengmang ko hna i Laitlang i na sarawh na rualchan a harmi zong kha na bawmh lengmang ko hna. Thil ṭha tampi na tuah ko. A hlu dan ah tam tuk na tuah ko asinain cu Jesuh Khrih Pathian dawtnak a simi cu na ngeih lo a si ahcun cu vialte na tuahmi cu na caah pakpalawng darkhuang na chiat le sumsel thawng menmen an si lai. Cucaah tuzaan ah dawtnak a simi Khrih Jesuh kan i neih hnu ahcun Dawtnak tlamtling a neitu kan si. Hallelujah. Cucu Korin khuami hna i Paul nih dawtnak a ti lengmangmi a cawnpiakmi hna cu si. Khrihfa na sinak kha kum 30 zong a si ko lai. A cheu cu kum 40 zong si ko lai. Thawhlawm na pekmi kha a ting zong a phan dengmang ko cang lai. Innpa chakthlang na dawtnak hna le na zohkhenhnak hna le nan pa le chungkhat na kuatmi hna le nan nu le chungkhat nan bawmhmi hna zong kha tampi a si ko cang lai. Sihmanhsehlaw nan nuva ah dawtnak Khrih nan neih lo a si ahcun nan ca kha vialte thil kha pakpalawng cucu Paul nih a chimmi a si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Amen. Minung nih kan tuah khawhmi si lo. Pathian nih a kan dawtnak cu zeitluk in dah a ngan? Minung dawtnak le Pathian dawtnak cu ai lo lo. Hika ah hin minung dawtnak cu keimah nih ka timi cu ruangah a si, ruangah. Maw minung kan i dawtnak cu ruangah a si. Tlangval pakhat pa nih nungak nute cu a tlaih lengmang, a dang lengmang i kumte a kalpi lengmang la, thil a cawkpi lengmang la, a bank khong zong a karak dih cang. Maw? Zei ruang ah dah a dawt? Zei ruang ah dah a cawkpiak tiah cun a dawt ruangah si lo, a duh ruangah si. Si lo ma? A duh ruangah si. Si lo ma? A duh ruangah minung i kan tuah khawhmi cu ruangah si lo ma? Ka duh ruangah ka dawt. Sahlawh rualchan kan si ruangah kan i daw. A si lo ma? Innpa kan si ruangah kan i daw. Unau kan si ruangah kan i daw. Ai dawh ruangah ka dawt. A si lo ma? Minung leikap in kan tuah khawhmi cu ai dawh ruangah ka cawih. A si lo ma? A ṭhat ruangah ka pek. Ka hawikom a si ruangah ka bawmh. Minung leikap in ai thawkmi cu ruang a nei. Ruang in ai thawk i donghnak a nei. Hallelujah. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami dawtnak tu cu ruangah si lo, zongah a si. Zongah. Chungkhat kan si lo zongah a kan dawt. Hallelujah! Kan mit a cawt zongah a kan dawt. Hallelujah! Kan i daw lo zongah a kan dawt. Hallelujah! Si lo ma? Innpa kan si lo zongah a kan dawt. Si lo ma? Pathian sinin a rami dawtnak cu zongah ruang a nei lomi agape mitta dawtnak a si. Ruang a nei lomi in Pathian nih cun a kan dawt. San kan tlaih lo zongah a kan dawt. Kan sual zongah a kan dawt. Kan ṭhat lo cuahmah zongah a kan dawt. Kan mit a cawt zongah kan dawt, kan hna chet zongah kan hna chet zongah kan dawt. Kan dam lo zongah a kan dawt. Hallelujah. Cucu Pathian nih a kan dawtnak a si. Cucu Paul nih dawtnak a ti lengmang mi cu a si. Khrih ai neihtu paoh nih cun cu dawtnak cu a neih khawh. Hallelujah. Khrih a neitu paoh nih cun cu Pathian dawtnak cu a neih cang. Khua pakhat ah hin an ti. An i mu ma? Thuanthu bantuk te ka van in chim tam hna la maw? Khua pakhat ah hin an ti. Nungak tlangval ai mi nung ti se an i duh tuk i aw. Pastor pa nih biakinn ah lehkhah hna an pe. Leh nan i thah bal ma? Ma. Leh nan i thah bal ma? Lehkhah kan biakam uh tiah pastor pa nih bia kam tir hna i ka nupi anih cu a kut a ke tiah zongah ka dawt lai, a mit a cawt zongah ka dawt lai. A dam lo zongah ka dawt lai, a tai cang a thih zongah ka dawt lai, a mit a cawt zongah ka dawt lai ti kha an nupa cun an i kam veve ti si. An puai cu dih i nuva an si inn dang an chuak ti si. Inn dang chuak ah cun meh zong cu an ngei lo ti si le an pa nih kan nu kha nihin cu Meh hna kan ngei lo le inn thar kan chuah ka si ṭung i kan mei cung a lawng tuk sapherh hna i ca reu i ram ka va vai la le sakhi ka va kap bik la ti la ar khuang te na tho i meithal ai ken le ram vai ah a kal ti seh. Anih sakhi ka ai kalmi cu vanchiat ah vom nih a rak seh le a hnar bul ko in a rak kal. Vom nih nga hnar tuk a lak i hnar lo in hong. An in tual phak in aw kan nu kan nu a ti lo an nu nih cun van chuah hnawh le hawi lan cem ah hnar ka hmuh la an ti lo ti seh. Hnar lo ti cun hong tlung seh le an nu bak nih cu zan cun a kir ta an i ṭhen. Ka chim duhmi cu minung i kan tuah khawhmi dawtnak cu dongh a thiam. Zeicah ruang ah a si? A hnar a rak um lio ah cun a dawt. A hnar a um ruangah a duh. A hnar um ti lo hnu ah cun a kir tak tawn. Saloma, cucu minung i kan i dawtnak cu a si. Cucu Paul nih dawtnak a timi si lo. Pathian sinin a rami dawtnak cu hnar ngeih lo zongah kan i daw. Hallelujah. Saloma. Hnar masi in le chip bai. Saloma. Cu dawtnak cu dawtnak si cu. Kan nupi le an tar tuk ko ma kan dawt hna. Hallelujah. Nupi le tar ngai ma kan nam ngai kan ma ngai le nungak thar ka kawl la ti hna kha a fek lomi dawtnak. Si lo ma? Cucaah Khrih sinin a rami dawtnak cu zeitik hmanh ah dongh a thiam lo, a dong kho lomi dawtnak a si. Cucu Khrih ai neihtu paoh nih cun cu dawtnak cu an i neih. Hallelujah! Cucu Paul nih cu dawtnak cu i nei u, i nei u a timi hna hi si. Cucu kan Khrihfabu nih Chungkhar nih kan herh bikmi a si. Bawipa min thiang sang ko seh. Bia kan hal hna lai. Cu dawtnak cu na nei taktak cang maw? Cu dawtnak cu na nei taktak cang maw? Mi cheukhat cu pulpit lawng ah in daw dawtnak kong chim hi kan thiam cu a si lo ma? Kan innchungkhar an dawtnak hna kan nei tawn lo cu, kan Khrihfabu hna dawtnak hi kan langhter tawn lo cu. Pulpit i phungchim caan lawng an dawt nih kan thiam cu a si lo ma? Dawtnak kan timi cu pulpit lawng ah um awk si lo. Hallelujah! Vulei cung khuazakip ah kan lennak zongah, kan luhnak ah, kan chuahnak ah, kan innchungkhar ah, kan Khrihfabu ah cu dawtnak cu a um zungzal awk a si. Pulpit lawng hna na rak um tawn cio. Pastor pa pakhat he keimah cu si lo dah aw. Ka pu lai cu. Dawtnak kong chim cu a thiam tuk an ti la aw. Pulpit e dawtnak kong a chim ah an amak te thiam tuk mi. Inn a lawi bak ah hin cun a nupi le fale a vuak zungzal hna ti si. Pulpit le biakinn vial ah cun dawtnak kong cu a chim thiam hoi. Hoi khat cu pulpit ah dawtnak kong cu a rak chim te. Ayah payah dawtnak kong cu a rak chim an ti le cu lio bak ah cun an nu nih aw nurel nan thei ma nurel lai lei sei ngan pi le Nurel na thei ma? Ma thei ko te, thei ma nurel? Nurel bak khin aw bel le kheng, cekli, chantling puan a timh te la aw nek lengmang in a van i phurh in te a fale pahnih kha kel or in a van i tlaih hna le an pa i dawtnak a chim lio cun biakinn ah an hong lut te. Solomon pa bantuk in an chapchar men si ko. A mit hin mu ki mit bantuk maw? Mi ani a hong lut cu a buk ti sia la on nak a tlik hnawh le Pastor nu zeitin men a si? Cu pumh lio le phungchim lio i nurel i bel le kheng i phawh i hong lut ko cu a ti te. Kham len na kham kho lo ti seh. A fale pahnih cu van i hruai hna i pulpit hmai bak ah cun a nurel cu a hong ngalh ko ti. Ziah pastor nu cu ti na um an ti la. Kan ni nu farual cu dawtnak umnak hmun lawngah um kan huam. Pulpit hram lawngah hin dawtnak a um le farual cu pulpit hram ah kan hong pe. Chim duhmi cu Biakinn lawngah pulpit lawng an dawtnak hi a um awk si lo cu. Amen. Khrih sinin a rami dawtnak cu khoika hmanh ah dawh a thiam lo. Hallelujah. Amen. Sianginn zongah cu dawtnak cu a fek peng. Biakinn zongah a nung i cu dawtnak cu vawlei cung pumpaluk ah hin reh le dih a thiam lo. Cu cu dawtnak cu a luang peng. Cucu Pathian sinin a rami Khrih dawtnak a si. Bawipa nih thiam hna ko seh. Cucu tuzaan ah CCBC Khrihfabu nih nan nei taktak cang maw? Cu dawtnak cu nan innchungkhar ah nan Khrihfabu ah biatak tein nan nei cang maw, nan i fiang cang maw? Cucu tuzaan ah nan sinah chim duhmi a si. Amen. Cu dawtnak Khrih cu nan i neih lo a si ahcun nan tuahmi thil vialte nan neihmi nan holh thei lo. Nan fimnak le nan thiamnak le nan peksiannak le nan tuah khawhmi zeizong vialte kha pakpalawng dih. Paul nih a ti. Cucaah cun cu dawtnak cu kan herh. Aizawl khua in an ti. Mirum hna nuva an um an ti lo. An luat tuk ti seh. Building in dot ruk an nei ti seh Aizawl ah. Mercedes motor a ṭha takmi an nei ti seh. An bank ah khan an bank kong ah khan phaisa tampi an chiah ee ti seh. An rum tuk. Nikhat cu ruah lo pi an nuva bak in an i si ko ti seh. An i si i cice tuk in an i si a kan i ṭhen bak zeiti man in khuasa khuasa ko ding kan si ti lo. An pa nih khin kan nu kan i ṭhen bak. Ka lung na dong bak cang mi nih kan donghnak si ko cang seh. Cucaah cun kan neihmi thil vialte na duh bikmi i ham law i kalpi kan i ṭhen lai a ti ti si an pa nih cun. An pa ruahnak ah cun kan building in dot ruk hna hi ai ham rua la tiah a ruah. Kan Mercedes motor hna hi ai ham rua la tiah a ruah. Kan bank cauk hna hi ai ham rua la tiah a ruah. An nu nih kan pa biatak maw ha kai ham taktak la hi aw an pa nih i ham kal na duhmi paoh i ham ti la aw an nu nih kai ham la kha ka duh bikmi cu nangmah hi na si ko an pa cu an kuh ti si an nupa an i kup i an ṭap ruangmang ti si. Cu caṭialtu pa nih cun hi nu hi thil ha ka thiam tuk ko. Building inn lawng kha i ham sehlaw building inn lawng a co lai. Mercedes lawng i ham sehlaw Mercedes lawng a co lai. Bank tangka lawng i ham sehlaw bank tangka lawng a co lai. Atu cu building inn dot ruk Mercedes bank khawm a neitu an pa kha ai ham caah zeizong vialte a tingco. Bawipa min kan ṭha ko seh. Nihin ah nang le kei nih teh ahodah zeizong vialte a neitu, dawtnak a neitu, rumnak a neitu, damnak a neitu, zeizong vialte tuah khonak a neitu Khrih Jesuh hi tuzaan ah nang le kei zong nih kan i ham i kan tinco kan i neih a si ahcun cucu dawtnak tlamtling a neitu kan si. Khrih Jesuh cu i ham hna usih. Khrih Jesuh a nei rih lomi nih tuzaan ah Khrih Jesuh kan tinco khawhnak ding ah le dawtnak taktak cu kan tinco khawhnak ding kha fakpi cam hna usih, Pathian sinah hal hna usih. Kan zapi te nih minung lei kap in tuah khawhmi dawtnak si loin ruangah dawtnak si loin zong ah dawt ah hram a nei lomi dawt a thiam lomi Khrih dawtnak kan tinco khawhnak lai Bawipa nih kan caah a bia. Amen. Lawm tuk hringhran. Khualtlawng le ralzaam bang kan vah vaihnak vawlei caan hi hman zia thiam hna usih. Hi vawlei le a sung ummi thil vialte hi a ningpi in co dih hmanh law na thlarau zungzal nunnak na sung tlung ahcun zeital na ca a ṭha hnem maw? Velngeihnak kutka pi cu an khar hlan ah hin thlarau nunnak cu pan cang mu. Thiam theifung khawh bangin ni le thla cu an liam, dawtmi tampi zong an liam ve. Nang zong na liam ve lai, kei zong ka luat lai lo, vawlei hnu chit caan kan phan lai. Ka tung pe ruk a vang, pe thum thihnak thlan khi hohmanh nih kan hrial kho lai lo. A si ahcun hawi dawt nang ta na thih hnu ah khuazei lam dah na pan kun hnga? Nihin ah na ngeihmi inn le lo ṭha ruangah porhlawt in um hrimhrim hlah mu. Na nunnak ca minute khat le second khat hmanh a peh khotu thil an si lo.